Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Onyola jowela sula bon bawenge di mala o langa o kalata bebusedi bepasi beba miemba mwa boso na mumblondemba na di malanga esele biso di longe mun mwenge mwa kwalena na ben tika dikom. Na ben tika dikom, dikom la mulema, dina lao, dina lao, dina lao semu yao. Na ben tika dikom, dikom la mulema, dina lao, dina lao lende Yesu. Dikom na kusino, kenende musamba, dina lao, dina lao, dina lao sendolo. Dikom na kusino, kenani ya sambwa, dina lao, dina lao lende Yesu. E okambale, ngika dikom di pepe obene dibuki owa a musungedi eselena dibengelata na tena usu odina la tete muna na mdimsangi. Amen. Bebusedi bepasi beba miemba mu maboso na mumlonde mba utene tila bena nde motambia mwa Levi mo ata aba muto nutango na bona Levi. Nu muto ata aya muna mume nde eno na ata bwam na mɔ a wuta mɔ́ myɔ́di mi lalo. Amen. Bona tete na bona yeye. Min miango mende miango ma yabela Mose ntanyanga membena bawute mɔ eyabe abwabe kana bese ba baju bata bayabe ni ponda batanonde ba bwabe. Bona tete na bona yeye. Yenene owanana bebudi dina la yeye tola tete nde bamaki na bwe na ebe sango ebe nyango bende ba bona Levi. Dongo di mabupe onyola betemedi ba nu Mose lende na dina lao momene lende nusungabe o madiba. Nyaingena moto ombote amawele jene ebe ondandao nyambia ebe o betemedi bao bayabe na minya mao maboso ebe kanje etengene malepende o mumusula mene dina lao na aben dikaki tete adeno o ebeye dao. Owana mbape tete ade dikaki diwo o ebeye dasu. Mawasa mama yabende bunya bowu maiwo tongwea na mlemle mwa yeye nde beben yeke itenge esoka longe ewo odisola Yehova edoli moto obia yao esokao ya longe na asipimbea onimele lao la matanga oninwasi. Nyungume la bato jita ponde ewodi mabola biso di pamblane obodu bwasu ebanja je nyongi ojemlamba bo to ojalia to bene mamena babo pe babeno. Papa loba abwe bisonde di na disipimbisabe. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala lunge o nyola yen eyala. Eyala e mongwanɛ́ bisɔ́ ó jemba ná o sí mɛndɛ́ pɔ́tɔ na bisɔ́ tɔ bunya, kópsá na njéyé ná ó nɛŋgɛ́lɛnɔ́ bisɔ́, léɛ bisɔ́ ɗaŋgwa ó ŋgeá ŋgɔ. Na maɓélɛ́ owá ó dina lá Yésu Kristu, na dí ndibíɛ́ dí ɓɛ́ ɗoŋgo lá moto tɛ́, léɛ bisɔ́ ó bíya, ó wɛ́ni ó maɓwánɔ́ nyɔ́ŋgi, ó túŋganɛ moto tɛ́ ndé é ɓɛ́ ná di sí ɓɛ́nɛ́ mlemlem má kɔ́mbɔ. E sɛ́lɛ́ ná nín mbáki é ɓolɛ bisɔ́ lakisanɛ lá owá, na masɔ́smɛ́ wá ó nyóla mikúsa na ɓána ɓá nyué, na masɔ́smɛ́ owá ó nyóla ɓá ó ɓeboa ɓá ɓá máɓówɛɛ́, na ɓá ɓéná ɓé musɔ́lɔ́ki, ɓá maɗakabɛlɛɛ́, ɓá mayaŋaɓɛɛ́, púndɛ́ wɔ́ ɓé etɔm ó ɓoŋgwa ɓána ɓábú ɓǎmɔ́mɛ́nɛ́ ɓɔɔ́. Na masɔ́smɛ́ owá tetɛ́ lóɓá lá loŋgɛ́ ó nyóla mbɔ́ ásu tɛ́, na maɓélɛ́ wá ó nyóla ekombo ásu, panyísɛ́ eɓóko áŋgɔ na mwɛ̌nɛ́ mwéná mwé mɔ́ŋgɔ, o sí dí mbéá tǒmtǒm mwembá mɔ́ŋgɔ a ɓéá mɔ́ ná mú wɛlɛ ó biya ɓewélédi ɓáō, jánda láō na kaó nyéná esoka áō é masɔɓɛ́ ndé na owa mɔ́mɛ́nɛ́ mɔɔ́. Námsɛ́ mɔ́, ó namsɛ́ pɛ́ ɓôn bunya ó dina lá Yésu Kristu. Amen.